Damini debatana sumurung siang saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Ibagasan Kristus Yesus Tuhan tahi. Amin. Oras marita salut na kamanginang. Ate di Tuhan. Ipasangan kita nungay marlas ni roha. Laho. Menerusan mangiyahi perjalanan ni hurian atau tong. Tentu dengan na, tentu majuna. Terlebih dalam tu polina parhurian ni huriat atau katiknya kanegro. Jamita di kita di minggu sadarion tersurat di Evangelium di Lukas itu 12 amukas yang ayat 40 tu 57 takas nafta pa itu. Narodo au madanggur api tu tanoon. Dihasi holi nasa rohak kudo anggiat haru galaknya. Jadi honot todo tuau pari bos do rohakku saliling sotulus do bei. Nadiri prohamuna do nalao mangaliho dami au tu atas tanon ubay naro datu. Urok madihamu panirang odo tahe. Ayolah nioma maralo 5 halak na di sada jabu. Na tolu maralohon na 2. Dalam na 2 maralohon na tolu. Maralo ma ama tu anakna, anak itu amana, ina tu boruna, boru itu inana. Sima tua boru tu parumena, parumaini tu naboruna. Ima sahala. Polin mangihut tu hatta Yesus. Hibul rohatta, hibul rohaku mangihut Tuhan Yesus. Ima ajakan ni damita apala di tikyon. Dalam porsia situ tu doau. Bahasa boy hita marpungu, bahasa hita boy marsar. Di tongan di huria hakabipi pangkal baleon. Alama muka mulai jong jokuriaon. Na pasti adong dison. Na betul-betul hibul rohana. Batuduhon si huto Yesus ibana. Au surana herma do perhuriota margai-gai marmeme yang satokin dang tulus ale porsea do au ise pehalak ni na jolo mamuka jongjong huriaon omma parbueni habuluzon hahibulon ni roha apolidon mangihutto tuhatta Tuhan Yesusi diramang do dainang Turbugon, macayodol no ay di pestata pala di tikyon. Lau paporhakto kita musela mangiahi tahap na mangihut. Tahap na mabayan lam turinggana, lam tumajuna, lam tupastina. Pardalanan pelayanan ni huria hakabipi pangkalan balay untuk katikineng roh. Dang na sekedar marpesta hita. Alay, sedonot tado. Na merayakan buah ni haporsiaw karo hita sonari. Haporsiaw na betul-betul laktakeng takas marci tutu polin manghut to Tuhan Yesus. Out unang soy. Batua melep do hita. Laos mungkin bubar parhuriota. Dama do dainang natiniup natinuju ni turpukon dos nirohata pala di tikyot totu sada situ pota ibagasa dos nirohai wahadu ganup hita song ruas ni huria parhalado do ruas apala takas nihan parstitutuonna hahibulo ni rohana
maniup tu hatai. Ikon itu apa sadahuk kita? Kesetiaan. Mangihut tu hatai. Malu di bagasan nido ke bersama tahun, betaho menjadi mah, sauk mah. Dus niroha di bagasan hahibulon, mangihut tu hatta Tuhan Yesus. Kau sepakat duhita di si. Darong ujahan na asing darong sitio pun na asing soholan. Hal setiau tu Tuhani. Ay bodo dos roha. So pado idongan. Alay dos roha marsi pau toto. Marsi pau totoan. Boy dos roha. Alay dos ni rohai. So na kompak berengon. So na rapak tujay tujulu. Alay rap tu lobang. Boy. Ahibulon ni rohatta mangihut Tuhan Yesus ise petaho ita ido na menjamin sustainability kelangsungan ni sada perdalanan ni huria darong nas dang diriku dang kepentinganku dang lomongku dang hagiotu alai naik takas nal di tonga ni huriai HKBP Panggalan Baleon hajong-jongan ni sada punguan na totong sadia tutu hatta Tuhan Yesus. Lapasat Tony iko jujur do hita madokon perlu do adong partot tangan bahasa lain dialog dan nama berbeda, dan nama musuh, alai pertentangan, ada debat. Boleh terbuka mardokon, dan naroau, tu pertibio lama bedame alai, pertentangan do, bahkan seperti api, madang urhon api, do tujuan asa di pasisi aka borok aka kotoran na sodinggan ditutungi asalam tupolina nguluta ido harorokku satuju do hita di si di kebersamatai unang tanafihon unang alergi hita na margowar perdebatan pertotangan ala itu tuh ikut di bagasan holong nih roha. Tidak berarti kalau kita berdebat berdialog dan gak benci unatok sama nih. Alaido tujuan kita matongan di diskusi dialogi pertentangan nih adong sada poin lau menuju Tuhan yang ganon mau sama nih oke ikut sama nih do dan si pasebu-sebuan dan boy imer tadi akan ingani boy do hita seolah-olah damai dengan seolah-olah hita nang uli akapar saurata habis itu na kompromistis do hita kompromistis tapau lulu isongoni ujung na gay betu lubang dabuna ama dapat ta songoni ama jembatan mo songoni do ujung na dah lomor hatai dah lomor itu hatai lomo ni roha itu hatta lam leling latab baumur ikol lampolim lamule une lam dengan idolomo ni rohani itu hatta dang barita na pinatubo baritaon arong do sa keluarga na kompakan saya tujulo rakdo tinatay do anak konna Abel-gabel anak konaon bahkan makuliah marminggu perap saudulan kalau marminggu na sida jod dress kok na batik na sawarna itu dabudo saya iri mahalak amang kompak na itehe keluarga onin na kompak na sitiru mak na habe tiba-tiba songgok roha Roma barita ama buat burung siya matayin na. Mabuat burung. Sukun barita punya sukun. Nawaru haro na sa hilingon. Roa may matay. Songo ni ma burju na berengon. Ape songo ni pangalahona.
Isalah udah deh tu salah. Alelam disilukit. Enak apa aduh setong na sa ilingon. Parmatanggaw na sida kompak beberengon. Olo kompak beberengon. Molo makataya matay. Itegor kinatay. Pitor malanga do inatay. Bahkan ulo mergiling-giling, may mamatay. Ipasik ma, tersoni na. Ipasik na ma. Molo salah pinatay, sangod dia panglaho na, ulo matay be. Daripada may ila tu tetangga tut nasi. Sa ipasik si amatay na ma. Pasisip. Molo pula malanga tu ang soni amasoni, sila belabi. Alirohan ma, sa manginongi, irohan ang persoalan be. Abe natapnak kaningan memang nasalay mo no sala ikodohonon dapat sembuh ni so nabi na niya mang simbolo nak kaningan dito dia mang simbolon itu hati-hati bay parmusik nak kaningan ni siap kunci saya pasiak Tuhan Yesus malangak matong kan saya mari di nak kaning ibarat mang simbolo do parkibokta hati-hati ho inna tersoni ira mangate atura kunci C datong hindi nagkaning ibayan para musik kunci era malangak memana tersoni mah alim mo malangak pe kotong do tegoron asal nang diulakon terjadi nagkaning terjadi dapat sembuh nih toho parkibo pirang pola nagebe siguro hana di tegor danga mangate las dorham kan tersoni mana manguluan sesuatu yang salah kalau itu dibiarkan GBPM borak doi jalan nagodang dihalak bata na joro ng PM sada-sada ulaw na salah na suringgan alay-ala terus berulang-ulang PM magwarna gaya besay hiraima na tikos bohado mga ruton mencabuton boharo mga operasyon bahkan didokon ikon kami sama api mana bohado memisahkan ni at kahasomalan na suringgan pangalahon na suringgan hata dito hata madokon uli kalau sudah hitar radi dipature patikos marhite-hite hatan itu hatta marhite-hite Kristusi satuju do hitanisi asaboha asalam tu polidna idotat nakaningani pardalanan ni huria itu akatik kining roh molo polido pardalan huria lamang erbang may mana lamang erbang marsitutu tercipta masai hudokodo sada role model nadinggan marhite-hite kapelayan na marhite-hite huriay dungi icama rohani hala pajong-jongkon pospel di sungai lilin pospel di penggilingan pospel di akana asing lama rara bahaga BP satu bayung lincir di sumselon tuak katikin amen ido mau lamar gai-gai do hita marmeam-meam do hita herma-herma do oma grafik menurun do parhuriota kami menurun, dang marsitutu, dang semangat, dang polin, alanya ragu-ragu. Bahaya dulu dia ada ragu-ragu, tidak ada kepastian. Alemua sedang kepastian, ala dan dibiasakan, polin, hibul, mengikut Tuhan Yesus. Hidup persoalan lah. Malu tamu inang. Ede tanak kaningani. Adalah tu jamida hibul rohaku tu Tuhan Yesus. I have decided to follow Jesus. Hibul keputusanku mengikut Yesus. Kesaksian doi bukti doi nama saudara jauh di tahun 1200-an di daerah India, di hutan margo Assam.
Saala India nang bertobat. Na margawar sinokseng. Tahun 1800-an. Nung masuk dari Tanauli tuhutai. Saya huta di tengah-tengah India na merasa na menganggap bahwa lantaba na kaning ipanggatukon ulu di Jolo Jabuna merasa lam hebat memana. Molo di ponggol ulu di gatukon di Jolo Jabuna lam godang ulu ini si dia tong mai sada keluarga na luar biasa si hajaran maun kebanggaan maun ima tradisi hati hai di luadi dalam versi na asing son hasomalan de puta na Jolo ahama hasomalan de puta na Jolo na luar biasa doi sada na hebat doi kebanggaan doi na Jolo o puta molo dua na tanah dung dua kita bay museo opat dung opat tamba museo onom kebanggado na Joloy ito ang nila batak ido hahebat doi alay duro ba di Tanauli disadarkan perbudakan na Joloy tanah la batak kebanggadoy mula dong nakaningani budak na mula dong nakaningani susuron kebanggadoy Roma bari Tanauli nanget digerus may disadarkan may lamsadar malak batak tikos do habe habolilon ni namar rumah tangga ikon holas sada do dang boy lo bisa sa sada ima habolilon ni molo susadon kita di sa molo tentang tategoron molo langaraw na parani menegoron so nala Kristen lang binoto namasa de parpuda mana ala ni ina do debe dito de berita na pirali tong dora ala ni debe ipasobu-sobu songoni ipasobu-sobu menjadi masongoni naboy do hape ngolong songono jabatan do dia na boy do bahkan setuju mungkin inat tanah selingkuh suamina boy dora inna hati-hati pangidoan di hata ni bata parhuriaw ikon lam lelen lam tupolina lam pir lam murni molo susungonino do tinggal honon ni generasi na yang akan datang do tinggal honon na do ita aman masa na kan dihala India ketika dia sudah mengikut Kristus Roma ancapan ni kepala suku ubege ho si uto Kristus tinggal ho ni daholau ni mana daholau bah hutep ba anak mo na duon pamate daholau I have decided to follow Jesus no turning back tebak kayo ceritai ipamate anak nai yancang ber amate honari inatam molo solo ho meninggal o Kristusi inatam mon upamate daholan ni mana no one know with me I still follow tuk sodong penadoh tao ikon ihutonok ko do Tuhan tuk sodong itembak inatay ho na maparbudi molo solo ho meninggal Kristus pawadak ko inna seatokku seat petaho they cross before me the world behind Kristilangi jolokku portibion hutudalhon saya hutudalhon portibion silangi Kristus mau dapoton ima keputusan na dah oleh mana mate dok mate sekeluarga ada tabung todo duku kamate parmate nai ibereng na torok ma berduyu-duyu
masude akar raya na di daerahi may hutok Kristus. Las kepala sukuope dohok masih hutok Kristus. Ido barikan ya deh hibul rohakku. Hibul. Dang tereng-aling, dang ragu-ragu. Dang ada di sini merdok petek dang hibul. I have decided to follow Jesus. Keputusan. Tidak ada pertimbangan lain. Sekali ikut Yesus, tetap ikut Yesus. Hibul rohaku. Unang bermea-mea behitamang dotamu inang. Jangan. Ala yakin doau. Sungguh-sungguh saya yakin. Seorang yang benar-benar hibul rohana mengikut Yesus. Ekses baiknya kemana-mana. Denggas sudah. Ture sudah. Tidak ada kata rugi, tidak ada kata yang namanya buruk dan lain. Kalau kita benar mengikut Yesus, semua akan menjadi baik, semua akan terkendali, semua akan terjamin aman, semua akan menuju ke keselamatan yang kekal. Ido molo dikos kita mengikut Yesus. Alai di luar nih, hati-hati. Molo sohibul roh hatta mengikut Yesus akan terjadi. Disrupsi, nama baik lam sega parhuriota ngolut tapi lam sega. Saya yakin itu. Saya kodoh, dalam rugi na hal mau tutumang hutot tuhatai, tidak ada itu. Dalam semua hal, ditongani keluarga, ditongani usaha, ditongani perseorangan, nadongi akan selalu menjadi berkat bagi kita, bagi gereja, masyarakat. Kalau kita benar-benar pure, murni, bulat tekat menghutot Tuhan tay. Pasti honi. Alena menutamu inang odo na tapis tahu na pala ditikil. Boleh ate mah di kesempatan nauliu udokon tidak hanya sekedar pesta penggalangan dana, tapi lebih kepada perayaan iman. Kalau kita boleh melakukan ini, buah dari perjuangan iman, 20 tahun mahuriaon, tahun 2002 mau gabe huria nagok, iman onga ini, luar biasa capaian ta, jong mahita, hok mahita, damang da, morong na hurang tegor, hori, alay di bagasan holong ni, neroha. Ay dok dia terpukon, dukun ayat 40 siai, ayat 50. Dungi dok Yesus dang berhonok maabi, inde mana, ibana maabi, alay, di bote mana, sadut di mana, memang ikon marhite-hite pangorbano dulaw notoni, nadinggani, lapapulitoni, marita-hite pangorban ima padidiyaw ni. Bobos terhaku ada susah atau si ayah ko terdiri iko berkorban demi hapolinon ni bangsoon umaton ino na idok na 50 artinya boha upaya mapanpolin sa persekutuan persaoran amang no tamu ina ima molorade halak nagabe tumbal korban di tonga-tonga ni na paringgaton ino na hebat na unang dolma dikorbankan, alai diri na rade dikorbankan demi adeng ganoni ima Kristusi anggoi tercai paima habulinon na dirindukan. Ima ibana. Erong do halak merodang olo mate ho. Itu kan basuda ho da semua ni. Anggo Kristus berkorban dari mana? Iko terdiri doau, iko masuk doau tu padiri ori, iko masuk doau tu pengorbanan di pakokoboni, iko masuk doau dalam rangka membandingkan huriaon. Isemai. Guruta, panitiata, amang silaban amang rito amang papahan, kasituata, harapan nito do may tadisi. Soni do metode ni huria. So tunggabe halat tagorbaton setadok na may nadinggan ali nang olo kita berkorban. Tidak seperti itu.
Mulai tema semangat mahita nungaro akadung akta Rosia Palembang Rosia dia Ro Maranata kaningan sampai merah-merah baju dia lagi. Maranata hidup bangun terus. Adi pos be baga surya di Maranata dan tu de pos na to akatikin ng ro. Nang tu denggana tadorong do terus satu bayang lincir. Dong akka pelayanan denggan di pospel perdemuan, di pospel Philadelphia, di pospel Nasing, tongo-tongo ni sepanjang satu jambion asalam hehe huria na mangulu di tongo-tongo ni luar tonto kadikin yang roh topangan doa partisipasi tak macam diharapon dakolan id di nakaningan ini nene dehu di sola garasiai menarik doya te edi baharap ngereperena Pak Ben aku catat doon nakaningan Yesus kau yang ku cinta, selamanya kau ku cinta, sampai akhir nafas hidupku. Yesus kau kekasih jiwaku. Bolo menarik dia di terhatok do hafal. Itu. Terhatok do hafal. Itu luar sapi doi. Selamanya kau ku cinta, Yesus kau kunci sampai akhir napas hidupku. Imana kani akhir decided, no turning back. Dangadong sumurut. Putuskan kasihi Yesus. Bos roham, sola gracia. Melutikos di hal-halong hamu tu atas Yesus. Balung mapakilalam muna pakilalat ta sude uli dia ka parmuluon oras dia ka pardalanan aman dia ka parsaoran ido pargue ni betul-betul nama kaholongi Tuhan ta Yesus sahat ro di ujung. Amin. Pertangi yang mahita. Mulai ati maruhan nami di hole, ali Jehovah nami di bata nami. Hibul dorohan nami manghutok ko. Ape naro, ape na masa. Songod dia pe aka pangujunan. Ay huboto hami Tuhan, hodo parsaulion na mulis yan saruhut. Hodo padang si tujuan. Parpudi ni akka nasa haulion, si pulni sude akka nadenggan. Tungso tadi konon nami oh Tuhan. Sedia kami saharo di ujung menghutok ko. Alanima Tuhan. Di pesta ulang tahun pa-20 huriamon doho penggalangan dana. Las rohanami mamestahoni. Takas do hape Tuhan holong ni roham di huriamon. Di parmudu-mudu ho dia katik kinasal pusatu tikyon. Bolot sipata pe adong akka sautik riak-riak bagiannya kapartot tangan napapulito may pahibul horroha. Tu sodong do di roham masa di tongo-tongan ni huriam akka nasudinggan. Alay buhama bain asalam tuli na tupulin na ido di roham ali Tuhan totu saya dong may naikon si paingoton si tegoron si koreksion ido bagian ni sada Kristen na dewasa nalam tutang na mauliate maruhan nami di ho ililek nami may Tuhan o matutong marhiti-hiti tordim papuliton huriamon mangaramoti huriamon hagawi pangkalan baleon. Ditikina jong di huria marhiti huriaon. Sada huria na marpanidang iyon. Nahina holomohon ni sudia halak Kristen talumobido na humaliang pe. Asa marhiti-hiti. Daya tari ni huriaon sada sitidang na tikos. Lamar taba-taba maturok ni ruas ni huriam.
Dalo to akatik kining ro. Dang sala. Dalido dinggan na. Lebejong tong sa daresop. Tonga-tonga ni huriam kay pangkalamba leon. Mauliati maruhanami diho. Pasu-pasu mahatam nang sa Tuhan ya pala ditikyon. Laho mabuhali hami Tuhan manguluhon. Madohoti ulaon pesta penggalangan dana sa darion. Pasu-pasu masudin akan hinubasan di panitia ng apalaluja bagian di pengorbanan nasida may. Wa na hutus may Tuhan pilihan nasida tuho. Asamad hiti-hiti Tuhan takas patar tarida. Lam tu ulina hurion. Perdalanan na to akatik kiniro. Dalo masoba nasida pilihan nasida sudah ke panitia na marhubas to parhalado. Duas. Asam hiti-hiti sedani rohana sida mamelho na dumenggan. Ini matong sinitan ni rohanami dapat ma akan uli na dinggan di tonga ni huriamon. Amen.